Hello, good morning, good evening, pawlkhat a ding maw, lungdam ei, tuni khatvei kimuh kik thei. Ina, i kipat nading ina, sanggampa Sian Lian ina, kipat nading thungetna nong neihsak thei tam maw? Gel khat lopi nang sawl va ding e. Ale, kiapna nei ni le. Pa Pasian, ka simin na Zoom class ka neih uh, nangmah in tuni ciang nong tonpih manin zong na tungah lungdam thu kong ko hi. Ka neih lai ding uh zong nangman hong ompih inla, ko ah a kihel mimal tungah nangmah hoihna a thakin ah hong kilang inla, hih mailam ciang zong a ngai ding, a ngai toto lai dingte tungah zong nangmah hoihna kilakna le nangmah kammal vangliatnate amau tungah na tungsak ding ut ing. Ka nuntakna khun ka vai khempeuh hih online tung mah kimuhkhopna ahihna tungtawn in ah nangmah in ah hong cingkem inla, lai tuamtuamte pan zong Topa, siattheihna tuamtuamte pan zong nangmah in ah hong kem in, nuamtakin nang zawhpih ding ut in Jesu min suangin ka hun ka vai kong ap uh hi, vanglian Topa Pasian aw. Amen. Amen. Lungdam ei. Sanggam ina, tuni kha thak a khatvei kimu kik thei ding ina Pasian in hun pha hong pia ahih manin ah Pasian tungah lungdam ko masa ing maw. Ina, nihna, kalsim hi ta leh, tuni a thak a hong kihel thakte hi ta leh, hong kihel lo a sawt a hong kihel kikte hi ta leh, hong mu kik thei ka hih manin ah lungdam ina, thumna, tuni hong makaih ding i siapa maw, Sia Solomon Mang, U Mang ci ina ken bel. Aman zong a hun hong pia, a hun hong khenkhia ina, kigin man hun ding zong tam kingen man lo, ni thum khong bek. Nong makaih thei dia kici pak ina, aw, hong ci ciang a, aw, kilungdam lo, tua le tu kal hong makaih inla. Kha Siangtho nialna cih thu zong om ahih ciang a, hih pen U Sem ina, Sia Solomon Mang in hong makaih le hoih ding hi ve aw kici ina. Yeah, Kha Siangtho lam ahih leh tua, Sia Solomon Mang in hong makaih ding hi mai in ci ci tawh. Aman zong sang ina, Sia U Mang tung zong lungdam maw ina, tuni kiging tek ni inla. Diak ina, tu sung teng Pasian ina hong phawksak ci ding hi hong hopihna khat pen, mihing lam pana Pasian in hong it nadinga i sep zawk theih bangmah om lo. Hong it loh nadinga zong i sep zawk theih bangmah om lo. Ahi zonga hong itna i tel zawk nadinga i sep theih pawlkhat na na om ina, gentehna tuni-a Lai Siangtho i simkhopna. Bang hang hiam cih leh Pasian i hong itna i tel zawk cianga i gamtat zong ama deihna tawh kituak a kinungta zaw ahih cianga, Pasian i deihna i tel nadinga, ahih kei leh hong itna i theih semsem nadinga, i Lai Siangtho study-na zong kihel ahih cianga, tuni Bible study ah mimal kimin Pasian itna tel zaw ding, ama hoihna tel zaw sem ding, ama hihna tel zaw semsem ding. Tua hi leh i nuntakna ama vangliatna kilang semsem ding maw. Ina a dang tam gen nawn kei ni inla, tuni i Lai Siangtho pen Mate a lian 12 maw, a neu 15 pan 32, tang 17 khawng hi kha in ci maw. Mate a lian 12, a neu 15 pan 32 ina, hong makaih ding pen U Mang hi ina. U Mang, nang tawm ciklik nong kigen thei pak dia, na omna, na sangkahna, tua le bang sin, bang sem, koitak a kihel ci bial zong maw. Lungdam ei, kei ka min pen Solomon Mang hi ing ina, hong thei zong om ding, mede hong thei nai lo zong om ding in, ka min Solomon Mang hi ina, tu laitak ina ORU ah M.Div ka kah laitak ina, Pasian ina thupha hong pia le pen mai kum sung ina zawh thei ding lametna nei ing. In tua khit ciang tu laitak ina ka sep ci ni ina, Pasian nasepna bel i ka kihel zawh a kum a sawm bang ci mai in maw. Neu tung pana hi mai a cianga kihel pa ina, tua mun teng pana, tua lak pan ina kihelna tuamtuam kihel maw, teci panna, Pasian thugenna, Bible study piakna, a kim hi mai a kisapna mun a kipia ing in. Ahi zong ina tu laitak ina bel sang naupang hi ing, ing gen ing ei. Sang naupang hi ing, hi ing. Tua hi mana a kisinsin pan hi ing mede. Ina a kisin kik kik hi ing in. Ina Pasian thu i sinsin tak ciang pen sin semsem ding om i mu ing ina, tu laitak tua ka sin kawm in lampi hong honsak ina, sa teng hawmkhiat theih ding mede, Topan thupha hong pia in la, i Bible Zoom ah hi ta leh, tua ciang ina pawlpi ka kihelna Far East pawlpi a kihel ing in, tua Far East ten zong amau Lai Siangtho sang nei in FEBC ci ina, tua lai zong sang sia mede, a kisapna mun a ken ka hilh a. Tua khit tak ciang ina Kawlgam khawng zong mede hi dan a Zoom Lai Siangtho sang cih dan a a kisapna mun a kisapna ah ka hilh a. Tua khit tak ciang ina Bible study cih khawng zong mede Zoom pan mah in, kei bangin Zoom pen nop sa mahmah ing in, Pasian thupha mede leitung kikhoih kha. suak in ah, mailam tak ciangin ah maikal sawn khawng pan kipan in zong Pasian lampi hong honsak le Kawlgam ah Lai Siangtho Sang Kingdom Leadership ci in ah, tua lai ah zong biblical study le hi biblical survey mah le Bible survey cih lam zong hilh ding cih. Tua teng hi mai ning ei in ah, hi. Kician ei U Mang, kum tawm lai mahmah maw U Mang pen, kum tawm lai in ah a sep pen tam mahmah, experience a tuih ciang zong hau mahmah in ah. Amah pen i theih ding ah Sia Thang San, i theih khak le Sia Thang San i tapa hi maw, Sia Thang San i tapa in ah a pa dan mah Pasian in ah a zatsak, a nasia mahmah, khauh pai mahmah hi. In ah lungdam ei, a dang tam gen nawn kei ning la, U Mang nang hun hong la to suak in la maw. In ah nang i deihtan PowerPoint na share nop le zong PowerPoint share in la, nang i deihtan hun hong la suak o la maw. Lungdam peuhmah ei Sia Thawnpi. Okay. In ah Mate 12 mate, a neu 15 pan 32 hi in cin. In ah thulu ah bel, ya, sanggampa in mate hong dong ahih manin ah thulu pen Pasian kha le ama gam ci in ah ka kawk, ka pia a maw, hih pen, hih Lai Siangtho simna sungah a huam kim ding cih lunggulhna tawh tua a tel hi ing ci in ah gen masa nuam ing. In ah Lai Siangtho bel hih lai pan ah ken screen pan nang share ning in ah, bang hiam cih leh pen en i version i zat kibang lo kha ding ahih manin ah, ei version tek zong ki-en kawm thei mate, ahi zongin ah ken tua ka sim ka zat pen Tedim 77 version ahih manin ah tua pen hih screen pan share ding ning in ah hih pan ah et khop ding mate, in zong zawn nuam ing. Ahi zongin ah ei version tek zong ki-en thei hi cih hong zasak ding ngei. Gen ding mah tampi om. Tun hih mun teng bangin ah tua i kipatkhiatna bang en leng, amah a tung a nuai mate, a context i et tak ciangin ah Pharisee-te in Topa Jesu nasepna le thugennate mate, tuate zat a Jesu nuntakna a zong dingah amah hong vaihawm, tua tawh a kizom to a hong pai hi. In ah a neu 15 sungah, 55 le 16na sungah en leng, Jesu in paikhia hi ci. Galte kiang pan a paikhia hi. Tua mun panin paikhia, a paikhiat leh ci, mihonpi in a nungzui uh a ci, cina khempeuh a damsak hi. In hih mun tengah i ciapteh pak ding, cina khempeuh ci se in ah khempeuh i cih kammal pen ciapteh huaisa ing. Jesu omna ah, Jesu in a paipaina ah pen, amah a zuan khempeuh pen mawkna, mawk ciahsak ngei lo ci mu hang. Amen. Mawk ciahsak ngei lo na hi mawk. Natna om le zong natna tawh damsak mate. Dawivei om le zong a dawiveina pana suahtakna pia. Tua khit a tua sang a thupi zaw ahi kha zawngkhal a Jesu mai a pai mate, gupna thu mate, mawhna hangin ah hong pai omte nangawn zong Topan tua a mawhna pana suahtakna pia a, mawhmaina pia in ah inn lamah lungdamsa ciahsak hi mawk hi. Amen. Jesu nai-ah a neh peuhpeuh a mawkna a ciah om ngei lo hi. Tua man en bang deihna tawh i pai hiam mate, i paina tawh a kituak in Topa nang dawng kik ding na hi mawk hi. Tua Topa minthanna tang ngiat ta hen. In ah Jesu paikhia, ahi zong a paikhiatkhiatna nangawn ah zong miten zuan, miten zui, a zuihna ah zong cina damsak ci. 16na. Ahi zongin ah ci, kei kua mi ka hih lam kuama kiangah na gen kei un ci-in ah kham. Guai, hih pen kilehbulh mahmah le kilawmsa ing. Tun tak ciangin ah Pasian nasem khat mate, i panmun pana i a gen tak, a gen bang hi leng, tu laitak bangin Topan zang mahmah ci ni. Mite tampi tak tun gentehna ah healing bang ci ni, damsakna khong, tua dan a gift khong ngah in ah damsak nading mate, Pasian in ah thupha hong pia in ah mite damsak thei ci ni. Ahih kei leh zong kei ka thugenna tungtawn a mite tampi tak piangthak uh ci ni. Pasian hoihna mu thei ci ni. Tua bang ahih zenzen tak ciang, nuai, Topa hong piak hih letsong, hih siamna mate, hih gift pen kei ka kim le ka pam guak bek i ngah dingin ah hawmthawh sa lo hi. Mate, mi tampi takin hong theihpih ding ci-a en i it ngaih mate, i deng ngaih man zong hi kha thei ding. Ahi zongin ah mi tampipi in a theih ding ci-a en lunggulh zaw e maw. A ciangah na gen to vo, na gen vo ci, gen to, kigen to, kigen to, khat vei tak ciang bangin ah, ya, khanlawhna cialpi om ding hi. Tua cialpi ah Jesu a mu nuamte, nuntakna a kikhel nuamte hong pai hen ci-in ah mi theih, mite khuazang bup theih a, tua ciang khuazang bup bek man lo, khuadang khat, khua a pam lam dong ah tun US bang hi leh bel US gam bup bangin a theih ding a zasak leng a kilawm ahi ve maw. A tak suahtakna ngah ding. Tun hih pen midang hi lo, Pasian Tapa Jesu tanghial in natna damsak, mite suaktasak, Hih thu pen mi khempeuh in thei le kilawm hi napi in ah Jesu in ah kham ci se hi. Jesu in kham ci mawk se hi. In ah kei bang hih mun tengah mede a nungzui ding khat a ka kingaihsut tak ciangin ah tua pen hawmthawh mahmah ding ka hi ve. Lamdang sa lo ding e. Topa, hih zahtakin ah mede nang tungtawn a mi a dam thei ding, mi a suakta thei ding, mede lungdamna om thei ding ahih leh bang hangin a kham na hiam ci nuam kha ding hi. Kham ci se hi. A nuai-ah a hang kimusuk hi. 17. Bang hiam, bang hangin hih bangin hi hiam cih leh ci, Pasian in kamsangpa Isaiah tungah a genna thu a tun nading hi. A thugenna in bang a nuai-ah, ka teelsak ka nasempa, ka lung hong damsak, ka it mahmahpa en un. Amah tungah ka Kha Siangtho ka omsak ding hi. Amah in Gentile-te tungah thukhenna thu a hilh ding hi. Amah in thu sel lo, kiko lo ding a, lampi ah a aw kuamah in za lo ding hi. Hih 19na hi. Lampi ah a aw kuamah in za lo ding hi ci hi. Lampi ah a aw kuamah in za lo ding. Vanmangpa tapa hong pai. Vanmang ci nai kei ni. I khuahausapa tapa hong pai bek nangawn zong khuazang bup zak a, khuazang bup theihpih ding a i deih a. Tun van le lei a nei vanmangpa tapa in a neihsa hih leitungah hong pai ding pen kuamah theih ding phal lo, kuamah theih loh bawng an kuang sung suak a. Tua ciang a sep le a bawlnate nangawn zong kuamah theih loh ding a Jesu in kham ci se hi. Tua pen Isaiah kamsangpa i gen, lampi ah a aw kuamah in za lo, amah in thu sel lo, kiko lo ding ci a genna a tangtun nading ci. Bang hang hiam, bang hang hiam, bang hang hiam? A neu 20 le 21na sungah en leng, thu a khensat khit matengin ci. Thukhenna, hih thu 20na thukhensat i cih pen tua a tungah pai leng, Gentile-te tungah thu khen ding a cih pen tua a kizom suk hi. Gentile-te tungah thu khen ding, tua thukhensakna a tun matengin ah ci. Khatvei tak ciang en thukhen ci kammal i zat tak ciangin ah a sia lam a mu den hi a. Zumkawng mangkawng tung i cih tak ciangin ah a sia lam, met hong kiat nading lamsang, liau nading lamsang mu den hi a. Ahi zong hih mun tengah pen ka et tak ciangin ah hih pen a sia lam a genna hi loin lametna hoih khat, positive image hong pia leh kilawm ka sa hi. Gentile-te i cih pen thukhen kul lo a tung pek panin ah Judah-te muhna pen thukhen a thuak dingte, mede mawhsak dingte, Pasian tawh a gamlate ci a kingaihsunsa. Zong zumkawng mangkawng nangawn Pasian i mai-ah tun ding nangawn zong a kilawm nawn lo sa Gentile-te in tun thukhenna hong pai ding ci. Amau tungah bang thu khen ding hi mawk hiam? A nuai-ah thu a khensat khit matengin ah ci. A awnsa pumpeng kuaitan lo a, a khu suaksa meivak khau a sumit kei ding hi. Bang hang? Amah min zong Gentile-te in a muang ding uh hi. Hih bang pen amah min zong cihsa, amah min hangin hi mawk hi. Amah min hangin a cihna hi. Amah min hangin Gentile-te in lungmuanna le lungdamna ngah ding hi ci mawk. Tua hih mun tengah thukhenna i cih pen Judah mite i thukhenna, Judah mite in ah Gentile minam dangte thu a khenna cih dan na hi lo hi. Tuhun bang hi leh pen Khristian khat in Khristian lo khat tungah thu i khenna cih bang na na hi lo hi. Gen lai dia. Ei, thuneihna privilege a ngah mi khat in hamphatna a nei lo mi khat tungah thu a khenna hi lo hi. Mihau khat in mizawng tungah thu a khenna na na hi lo hi. Thunei zaw khat in thunei lo khat tungah thu a khenna cih ciang na na hi lo hi. Leitung na khempeuh ah a thuman penpen, a tang pen ahi Pasian in thu a khenna na hi mawk hi. Ei leitung mite i thukhenna pen khat zong a man lo hi, a manna om thei lo hi. A man penpen ding i hanciam a, tua nangawn in zong siatna tun veve hi. Ahi zong Pasian ngiat in a thu hong khen ding na hi mawk hi. Tua hi ciangah Gentile-te a dinga tua Pasian, tua Jesu i thukhenna pen muanhuai pen na hi mawk hi. Amen. Amen. Tua ciang a hun tung nai lo a cihna hi mawk hi. Bang hang pau lo, bang hang theisak lo, a hun tung nai lo. A hun a tung nai lo, bang hun tung nai lo, thukhen ding hun tung nai lo. Ahi hang tua thukhen ding hun pen Gentile-te a dinga suahtakna lampi na na hi mawk hi. Amen. Tua lakah nang le kei zong a kihel kha hi ve. Tua Topa minthanna tang ngiat ta hen. Na Jew-te i khensatna, tua thuciam lui, tua thukham i khensatna bek tawh a pai hi mawk leh, ei teng a ding suahtakna lampi khat zong om lo. Tua ciang Pasian ngiat in ah, a tawpna ciang Jesu Khazih ngiat in ah, aman hong khensa ding na hi mawk. Gentile-te a dingin ah khamuanna hong om ding hi mawk. Amen. Tua pen nang le ken tua a nek kha i mawk ve. Halleluiah. Tua ciangin ci tun, Jesu in bang hang gen lo? Jesu in bang hangin amah lamah kihilh lo? Tua pen thukhen hun tung nai lo. Gentile-te suahtaksak ding lampi om nai lo ahih man. Topa Jesu a tungah thukhenna tung nai lo ahih man. Okay, tun tua le hih pen a next story hi leuleu. A kik bang hiam? 22na. Tua ciangin ci tua laitakin ah dawilut a mittaw, tua ciang a pau thei lo ci. Hih mun tengah thum mu hang ei, dawilut ci, tua ciang mittaw ci, tua khit ciangin ah pau thei lo ci. Thum hi mate, mittaw pau thei lo bek zong baih nawn lo, dawilut lailai hi mawk. A hehpihhuai mahmah mi hi mawk hi. I pau thei lo, i kam mawl bek zong a nop lopi mate guai. Mi lakah kihel thei lo mate. Pau mawl bek hi lo, a pau thei lo. Tua khit tak ciang mittaw hi lailai. Tua zong hehpih mahmah huai khin. Tua tungah a dawilut hi lailai. Suak taktak a bangmah hih thei lo cihna hi ve. Dawimangpa khut sungah om tua mipa khat Jesu kiangah a paipih uh a, a damsak ciangin ci, tua pa in khua mu thei a, a pau thei pah hi. Hih tawmcik hong hak ve pang ning in ah, hih Lai Siangtho mun pen sim tak ciangin ah bangci i feel hiam thei hangin, kei bangin pen bang a le pawngsa luai. Ci tak ciang dawilut mi khat, khuamu nawn lo mi khat, a pau thei nawn lo mi khat pen dam cih pen, damsak ciang hi cih tawh man ziau lel mawk e. I feel kha hiam uh guai, i feel thei hiam uh? I feel thei hiam uh? A nungzui khat dingah kingaihsun dih ni leng, dawilut mittaw pau thei lo, nuntakna lametna a om vet nawn lo hih mipa, khuazang bup in zong bangmah a cih thei lo mipa pen tun thakhat thu hong dam vat. Hong pau thei, khua hong mu thei, hong suakta ta. Tua pen lungdam huai mahmah, a nasem a, a climax ding ahi ve. Ai, a climax ding kawmkal ah a bang ci hiam thei lo. Lungdamna lai-an Mate in pen a climax a koih lo mawk e. Khat vei en pen tua na lamdang, tuni bang, tu sun teng bang na lamdang thu ka sin mahmah laitak ciang, na lamdang pian tak ciang pen en pen a tua teng pen tawh en, tua pen en a tawpna sa den. Tun kei bang Pentecostal charismatic background pan khang khia ka ciang a, kei a ding bang pen cina damna cih khawng mate, kha lam, kha nasepna cih khawng, tua pen ka muh neu tung pan ka muhna tampi tak om a ciang a, tuate hong pen en pen a tawpna sa den e. En a tua teng pen a climax sa den kei. Tun tua dan a lungsim tawh i et tak ciang pen hih pen hawmthaw huai mahmah mawk ahi ve. Mittaw pa, pau thei lo pa, dawilut pa damsak. Tua pen gual khat tawh mansak ziau mawk mate Mate in. Tua pen i ci zek mahmah mawk ahi ve, kei bang hi leh mate. Bang hang? Tua pen hih sang a thupi zaw bang om hiam mate? Tua hi a thupi zaw na na om mawk hi. A damsakna sang a thupi zaw na na om mawk. A nuai en ni na. Tua gam ah ci, tua gam a mi khempeuh in lamdang sa in ci, hih pa in David ta a hiam ci-in a dong uh hi. A thupi pen tua hi mawk ahi ve. A thupi pen tua hi mawk ahi ve. David suan a hiam mate, tua hong pai ding Messiah pen a hiam? Khatvei tak ciang en na lamdang teng tawh lungkim sawm hiam? A taktak na lamdang i cih khawng pen, tua a damna, tua a na lamdang pen a thupi hi loin, tua a na lamdang tungtawn a kua kikawk kha hiam? Kua minthan nading hiam? Tua thupi hi. Amen. Tua hih mun tengah cina pa dam hi, pau thei lo pa dam hi, a mittaw pa dam hi, dawilut pa dam hi. Kua kawk? Jesu kikawk hi. Amen. Jesu a kilan nading hi mawk hi. Tua telsia Topa thupha pia ta hen. Jesu kikawk ci hi. Ina a dahhuai a pen tua mun tengah Messiah ding a lamen, lametna tawh lungsim a kihong pawlkhat a om mah bangin a langkhat ah zong lungsim a khauh hon khat na na om leuleu hi. 24. Farisee te na zak uh ciangin ci, hih pa in Beelzebub suangin dawite hawlkhia hi, a ci uh hi. Beelzebub i cih pen theology sang naupangte bangin bel thei ni na, hih biblical study khawng mate i bawlna kithei ding hi na, hih pen Kanaan te i pasian khat. Ei pau bang ci leng pen thote i topa, bang ci nuam huai ve, thote i topa, mate, Lord of the Fly a kici ve. Beelzebub pen thote topa a cih tak ciang hih pen dawimangpa a kawkna hi. Hih pan ci dawimangpa suanga ci, tua Beelzebub suanga dawite hawlkhia hi ci hi. Guai, dawi veipa pen a suaktasak pen dawi vei khat ahi mah, ahi thei mah tam. Jesu in dawi vei a ci e ve, tua a dawi vangliatna tawh dawi veipa damsak hi ci. Dawi in dawi hawlkhia hi mawk ahi ve. Jesu in ci, tua ahih manin ah neu 25 na, Jesu in amau lungsim ngaihsutna a theih ciangin gam sung mi kilem lo a kikhen gam khempeuh kisia ding hi. A mi kilem lo a kikhen khua le inn khempeuh zong a kip zo kei ding hi. Wow. Hi muta gam le inn le tua ciang khua. Gam, khua le inn mede gen. Hih sungah a gen nopna bang, kilem lo, sunglamah i kilem lohna in hih i pumkhatna, i unity nangawn zong sukham thei ding ci hi. Tua pen gam bek ci kei ni, khua bek ci kei ni, kua inn sung khat ah zong tua hi lo mawk ei maw? Unau sanggam i kilem loh tak ciangin ah innkuan sung nuam lo hi. Mede. Nu le pa le tate kikal kilemna, mede, nupa kikal a kilemna hong lem loh tak ciangin inn sung nop lo hi. Tua pen khua ah zong hong tua ci ding. Mede. Tua khit tak gam ah zong tua hong ci ding. Tua pen Topa Jesu in hih pen amah i, a ci se leng, amah i defense a bawlna hi ve, philosophy, apologetically, mede, defense a bawlna hi ve hih pen. Amah i ministry pen defense a bawlna. Tun Paul in zong amah ministry defense a bawlna om, mede. Ina Peter in zong om. Hih Pasian nasem, mede, sawltak Peter a ministry a defense a bawlna om. Tua ciang tanglai prophet ten zong om. Tua mah tun Topa Jesu amah i ministry defense a bawlna hi ve. No kei dawi nasep, dawi tawh a kop nong sak uh leh, dawi le dawi kido mawk le pen hih dawi gam koi ci-a kip thei mawk ding hiam? 26. A kician zaw gen ta. Satan in Satan a hawlkhiat leh amah le amah kilem lo a kikhen hi. Tua hi ciangin ama gam bang ci-a kip zo ding hiam? Mede. A tom gen leng hih pen, Topa Jesu pen nong gen, na gen uh pen hai vai lel a ci hi ve. Dawi suanga dawi hawlkhia nong cih pen hai vai lel a ci hi ve. A hai vai mahmah na gen uh hi. Tua khit a nihna, a dawnkikna, 27. Keimah in Beelzebub suangin dawite hawlkhia hi leng, na tate un e, kua suangin ah dawite hawlkhia ding ahi uh hiam? Tua hi ciangin amaute note tungah thukhen dingte ahi uh hi. Tun Farisee-te pen en a tamzaw, Farisee-te pen lai thei, mede, Pasian thu thei cih ciang bek tawh en thei kha. A hiang a Farisee namte pen amau tua bek hi lo, amau pen hih spiritual warfare ci se leng maw, hih kha lamah zong amau nasia takah a sem uh hi. Amau dawi hawlkhiat ci khawng pen amau a nasia mahmah uh hi, Farisee namte pen. Amau Pasian thu a thei bek hi lo, mede, amau i tanglai ngeina tawh tun tu hun pan a le tua phuisam a, mede, dawi hawlkhiatna khawng zong Farisee-te a bawl uh hi ve, a bawl thei. Ai amau phuisam bel Pasian min tawh ci se leng maw, Pasian min tawh dawi hawlkhia uh hi na. Le Farisee tua na tate uh na cih tak ciang pen, tua na Farisee-te no na mite uh a ci, na nungzuite uh, no tua na nuai pan a khangkhia na kha tate uh, amau zong dawi hawlkhia hi ven, amau e le kua suang hawlkhia hi ding hiam? Kei dawimangpa min tawh hawlkhia ka hi leh na tate uh zong a kibang hi lo hiam a ci. Tua na tate un Pasian min suang a hawlkhia leh kei zong Pasian min tawh a hawlkhia hi lo ding ka hiam ci-a a genna, defense a bawlna hi. A masa pen logical defense hi. Piang thei lo ding hi ci-a logical taka a dawnkikna. Tua ciang a nihna pen evidence, mede, no na tate no a sem ve leh, no nong sem ve leh a bang hangin a kei a pen ong tuam koih se na hiam ci-a nihna ah defense a bawl kikna. Ciang a nuai ah 28. Keimah in Kha Siangtho suangin dawite ka hawlkhiat leh Pasian gam in note kiangah hong tung zo hi. Hih pen ka muhna ah ci ni. Hih pen tua hih kihonapi, hih conversation pi i a bulpi hi in ka mu hi. Kha Siangtho suangin dawite ka hawlkhiat leh Pasian in note kiangah hong tung zo hi, Pasian gam hong tung zo hi ci. Mate, Marku, Luka, Johan, Topa Jesu nasepna mede a bup i et tak ciang, a tangthu i et tak ciangin ah Pasian gam thu bek gen hi. Tua lak pan a Mate bang pen Pasian gam thu na gen ci-in a gen hi. Ina lungdamna Mate bang pen Pasian gam sungah a lut ding, a kei leh tun pa ci leng tapidaw a suak ding, mede thu um mi a suak ding khat i nuntak zia a hilhna hi Mate laikhak pen. Mate lungdamna thu pen. A ciang Pasian gam pen na gen mahmah. Kha Siangtho suangin a dawite a hawlkhia. Beelzebub a suang hi lo, Pasian Kha Siangtho. Tua hih mun tengah Kha Siangtho ci-in maw, a taktakin ah Kha Siangtho hi lo hi, hih mun tengah pen Pasian Kha hi zaw hi a genna. Kha Siangtho in ah Pasian Kha hi zaw hi. Na, i hang bel translation a tuamtuam ah ka cihna maw. In ah Pasian Kha hi zaw hi a genna. Pasian i vangliatna tawh dawite hawlkhia ka hih leh Pasian i gam hong tung ta hi a ci hi. Satan gam hi lo, Pasian gam. Beelzebub i gam hi lo, Pasian i gam. Tua dawimangpate hi lo, Pasian i Kha Siangtho a omna gam. Amen. Luka lian 11 a neu 20na bang en thei leng mah, tua mun tengah zong hih kammal tawh kituak lianlian Topa Jesu a genna om hi, Luka a ciapteh. Tua lai-a Luka in pen bang a ciapteh hiam cih leh pen, keimah in ci ve, Pasian khutme tawh ci. Dawite ka hawlkhia leh Pasian gam hong tung hi ci. Mate sungah pen Pasian Kha tawh ci. Luka sungah pen Pasian khutme tawh ci hi. A gen nop a kibang hi. Tanglai hun lai pen khutme, khutdawn i cih khawng pen a ta thuneihna hi. Thuneihna hi. A ta Kha Siangtho i cih pen Pasian i thuneihna hi. Pasian i power ci leng maw, authority, power hi ve. A ta Pasian i vangliatna tawh dawite hawlkhia. Tua ahih man Pasian gam hong tung ta hi. Tua pen tun ei a ding a tangtung takpi hi ta hi. Amen. Kha Siangtho a nei nang le ken, nang le kei pen Pasian gam a phutte hi hang. Amen. Tun i om omna pen Pasian gam a tung ta hi mawk hi. Amen. Kawlgam ah i om a, India ah i om a, Singapore ah i om a, koi ah i om a, US ah i om a, koi koi ah i om zongin ah i om omna ah Pasian tawh kizopna a nei, Kha Siangtho a nei, eite i omna mun pen Pasian gam a omna hi mawk hi. Halleluiah. Amen. Mailam piang ding Pasian gam zong om mah hi. Ahi zongin ah tu laitaka hiah i gen nopna pen tua Kha thu sungah Pasian gam kiphut khin ta a ci nuam hi. Amen. Topa Jesu in tua pen i ma a pioneer, i ma a aman a na phut khawlna hi ve. Ama nungah ei a zui hi ta. Halleluiah. Wow. Wow, sem hang ei tun. Sem 29. Mi khat in ci. Tuni pen logical defense a nihna hi. Dena pen Topa Jesu dawn kik masakna. Gam khat le gam khat, gam kibang Satan le Satan in pai ding hi thei lo hi. Defense khatna. Tun tua pen a defense a nihna hi leuleu. Mi khat in ci thahatpa hen masa kei leh a inn sungah bangci tumin sumte a sut zo ding hiam? Mi thahatpa a hen khit ciangin a inn sungah sumte kisut zo bek ding hi. Tua ahih man kei tawh kipawl lote ka langkhatah a om hi. Keimah tawh a khawmkhawm lote in a kithehthangsak hi. Okay. Hih mun tengah ngaihsun thuai mahmah khat. Hih pen question ahi ve maw? Thahatpa kihen lo in ah koi ci-a kila ding hiam ci. Tua ciang thahatpa a kihen tak ciang bek a kila thei pan ding hi ci. Tua hih thahatpa pen dawimangpa a kawkna ahi lam i theihsa. Tua thahatpa kihen maw, i ngaihsun kha hiam maw guai? Thahatpa kihen ci. Leitunga thuneipa kihen ta. Leitunga kumpipa kihen ta. Tua leitung a ukcipa kihen. Wow. Jesu hong tun ma a pen a kizozo lo hi dawimangpa i khutma. Dawimangpa i thuneihna a kizozo nawn lo hi pen. Tun hih thahatpa kihen ta ci maw? Kua hen hiam? Dawimangpa sang a hat zaw cihna hi ve, a henpa pen. Amen. Amen. Hih dawimangpa gam a sim a hong pai tua Jesu pen dawimangpa sang hat zaw cihna hi ve. Halleluiah. Hey, tua i ngaihsun kha hiam maw mede? Mi thahatpa kihen ci guai. Mi thahatpa a hen zo ding pen tua pa sang a hat zaw bekin hen zo ding hi. Dawimangpa nasepna a hen zo ding, dawimangpa sang a hat zaw, a vanglian zaw, tua Kha Siangtho tawh hong pai Jesu hi mawk hi. Tua Topa in minthanna tang ngiat ta hen. Hey. Dawimangpa sang a hat zaw Jesu hong pai ta. A ciah Jesu tawh a kipawl lo peuhmah bel a kithehthang ding hi pah. Jesu tawh a kipawl lo peuhmah bel a suakta ding om lo hi mah. A hang a Jesu tawh na kipawl nak le bel hong zo ding om nawn lo hi leuleu ve. Amen. Amen. Tua hi ciangin a Johan laikhak sungah bang ci? No sungah a om pa ci ve. Hih a pualam a om pen pa sang, leitung a om pa sang hat zaw hi ci mawk hi. Tua mi hatpipa, tua thahatpipa a hen zo tua pa, tua Kha Siangtho pen tun nang le i kei sungah om ta hi maw? Halleluiah. Logical defense khatna. Satan le Satan kisim zo lo ding. Tua kong phut pen Satan gam hi lo, Pasian gam hi ci a khatna. Tua ciang a nihna pen tun bang? Tua Pasian gam hong phut kei pen sa dawimangpa sang hat zaw hi a ci ve. Wow. Na sia hi. Tung sim 20:31. Tua thu hangin ken kong cihna ci. Tun hih defense nih te nih tungtawn a. Mede. A khatna ah Pasian gam hong phut a kong pai. A nihna ah tua na Satan mede, tua na dawimangpa sangin ah kei hat zaw ing ci a gen. Hih thu hangin ah ken kong ci hi ci, bang ci. Mawhna le Pasian gensiatna khempeuh maisak nading thu mite in a ngah ding uh hi. Maisak nading ngah hi ci. Ahi hangin ci se ve guai. Topa Jesu in pen maw, thu a gen tak ciangin ah mede, positive mede, taden kaung, good news hong pia in ah, tua ciang a bad news tawh hong khup le kilawm den kei mede. Tua Kawlpau bang a le, zatui pia zel, zaha pia zel, i ci lai maw, zakhum pia zel, zaha pia zel, i ci lai maw. Ne, zakhum pia masa in tua ciang zaha tawh gawm tawh gim bang ci. Kha Siangtho gensiatna kimaisak nading thu mite in ngah zo lo ding hi ci. Tua pen 32na ah a kici khat vei Topa a gen kikna. Hih pen double mede. Lai Siangtho sungah pen thuam nih mede. Gen kik sa pen a kigen kik kik le pen thupi mahmah cihna hi. Tun Late laikhak khawng pan kipan, tun Piancil khawng pan kipan mede, Paunak khawng ah pan kipan, Lai Siangtho a pat a pat tawpna ci ni. Laigual a kigensa pen hong pai kik le a idea mede, hong pai kik kik le pen thupi mahmah cihna hi ve. Tun a neu 31 le 32na pen a gen nop a kibang hi. Thupi mahmah cihna hi guai. Focus, attention a cihna hi. Jesu attention a cihna hi. 32. Mihing Tapa a gensiate a mawhna kimaisak thei ding hi. Kha Siangtho a gensiate mawhna ahih leh tu khang laitak ahi zong a ci, tu laitak ahi zongin ah, tu nung khang ahi zongin kimaisak zo lo ding ci hi. Kha Siangtho nialna hi mawk a, hih mun tengah Kha Siangtho gensia. Hih mun tengah gensia cihna, hih gensia i cih pen sang lo a cihna hi. Mindaisak a cihna hi. Mindaisak. A tawpna ciang dena sia Thawnpi a cih bang meh, nial i cih pen hi pawh hi ve. Nial. I nialte pen min kiphat ngei lo ve maw? I nialte pen gensia, a kikosia hi ta mede. A kisang lo hi ta, a kimang lo hi ta. Kha Siangtho a nialte kimaisak ngei lo ding ci. Tua leh hih context ci ni, hih a neu 15 pan a hih 32na kikal ah Kha Siangtho nialna tawh kisai example bang om hiam cih leh, i et toh tak ciangin ah khat kimu hi. Bang, 24na ah Beelzebub suangin dawite hawl hi a cih pen Kha Siangtho bel gen ngei lo mah. Pasian zong kawk kei mah. Mene, Pasian zong min vawh kei, Kha Siangtho zong min zawh kei. Ahi zongah hih pen Kha Siangtho a nialna na hi mawk ahi ve. Beelzebub suangin dawite hawlkhia. Kha Siangtho nialna pen a dang hi lo hi. Pasian sepna, Pasian sepsate pen dawimangpa a i suahsak pen na na hi mawk hi. Tun at least hih context a ding bang hih Pharisee-te gen hi pah hi. Hih Pharisee-te in Jesu a thei lo hi lo hi, thei mah hi. Topa Jesu na lamdang a bawl lam zong thei mah hi. Na lamdang bawl thei ahi lam zong thei mah hi. Tua hih mun teng a bang a pen maw, dawite a hawlkhiatna pen ko lo hi. Dawite a hawlkhiatna pen bangmah ci lo hi. Dawite a hawlkhia thei mah hi ci pen amau sang uh hi mawk ahi ve. Dawite kihawlkhia thei mah hi sang. Ahi zongin ah amau a khialhna pen Beelzebub suanga hawlkhia hi a cih seu pen hi. Beelzebub suanga hawlkhia. Jesu thei lo maw cih leh thei lua hi. Pharisee-te le Jesu, tun tua hi, Topa Jesu hih gospel lungdamna thu bu teng mah en leng pen Topa Jesu tawh a kituak den pen Pharisee-te hi. Sadducee-te, amau pen mihaute lak bek a om. Herodian-te, amau pen politic bek a pai uh, amau kumpi thu, mene gam thu bek a buai uh. Heng Pharisee-te le lo pen mizawng nautang teng, mene meigong tagahte lak a na semte ve. A ciah Topa Jesu zong tuate lak mah sem a ciang a, Topa Jesu tawh a kisutuah den pen Pharisee-te ve. Jesu a theih loh nading om lo hi. Jesu thugen a zak ngei loh nading uh om lo hi. Jesu pen koi bang mi hiam ci thei, a theih loh nading om lo hi. Jesu pen Pasian deihna banga nungta ahi lam a theih loh nading uh om lo hi. Thei pipi a nial uh hi mawk ahi ve. Pasian khutma ahi lam thei pipi a, Pasian nasepna ahi lam thei pipi a nial uh. A nial bek hi lo, dawimangpa sep hi ci a, dawimangpa kiangah credit pia lai. Tua pan a thuk a paito lai leng. Tua leh hih mun tengah dawimangpa i min tawh credit a piak bang hiam? Dawi hawlkhiatna. Wow. Dawite tungah Jesu thuneihna, a kei leh, a langkhat ci leng, dawite tungah Pasian i thuneihna pen nialna hong suak hi mawk hi ve. Beelzebub a credit na pen, dawite tungah Pasian thuneih zawhna pen a kinial hong suak hi ve. Tua ciangah thu ka paito lai leng, dawi hawlkhiatna pen bang dinga damsakna hi ve. Dawi a kihawlkhiat mana kipa dam hi ve. Tua leh damna zong a nial hi mawk hi ve. Pasian in a sepna, damna, Pasian in damna a pia ahi pen tun dawimangpa khut sungah koih ziau, dawimangpa nasep hi ci. Pasian damsak pen pipi, Pasian damsak ahi lo banga nial hi. Tua ciang hihte bek hi lo, Pasian nasepna tuamtuam nialna mete. Nialna zong theih lo a i nial pen phamawh lo hi. Theih lo a i nial pen a kimaisak thei. Tun dena i cih bang, mene tua Topa Jesu a gen, gensiatna khempeuh ci, Pasian gensiatna khempeuh ci. Mawhna le Pasian gensiatna cih pen sungah Pasian tawh i khialhna i cih pen tua hi maw, theih lopi a i khialhna tampi tak om ve guai. I nuntakna maw, ei pen Jesu hangin ah siangtho ta, Jesu hangin ah midik i suak. Tua pen hehpihna hi a. Ahi zong tua ahih mana ei pen Pasian tawh a kikhial ngei nawn lo hi lo hi. I theih loh kala Pasian tawh i khialhna tam mahmah hi. Yang tuate nangawn zong a kimaisak ding na hi maw? Ei a kimaisak ngei lo ding pen bang, Pasian khut ma ahi gige nangawn thei pipi a, tua pipi a i nialna. Tua pen hih context ah mete a genna. A ciah tua pen Kha Siangtho nasepna nial hi ta, damna nial hi ta, hih dawi hawlkhiatna mete nial hi ta, tua thuneihna nial hi ta. A tawpna level khat kah to lai leng Kha Siangtho pen bang, Pasian gam hong phut a hong pai a cianga Kha Siangtho i nialna pen a tawpna Pasian gam nialna hong suak hi mawk hi. Tua pen a lauhuai mahmah. A ciah Pasian gam, mawhmaina hong puak ding kha Pasian gam, mawhmaina hong pia Pasian gam, suahtakna hong pia Pasian gam nialna pen a tawpna cianga mawhmaina ngah lo ding cihna hi ve, kimaisakna om lo ding i cih pen, kimaisak zo lo ding i cih pen, a ciah Pasian in ah hong maisak lo ding a cihna zong hi thei ding hi khatna. Ahi zong tua zong hi pah masa nai lo. Maisakna hong pua ding, Pasian gam sungah mawhmaina om a, tua Pasian gam hong phut, hong pua ding Kha Siangtho om a, tua Kha Siangtho min tawh hong pai hi, Kha Siangtho vangliatna tawh hong pai Jesu i nialna pen a tawpna ciangah tua mawhmaisakna a nial hi vawh hi mawk hi ve. Pai toto leng maw, hih pen logical, pai toto leng pen tua na hi maw? Hih i etna tungtawn in ah mete, tuni in ah i ciahpih ding thu thum hong nusia nuam ing. Pasian gam i cih pen khatna ah, Pasian gam i cih pen khatna ah Kha Siangtho nasep a kilatna na hi mawk hi. Pasian gam i cih pen Kha Siangtho nasep a kilatna hi. Tua leh Kha Siangtho nasep cih pen koi bang kilang hiam? Suahtakna kilang hi. Suahtakna kilang hi. Khatna ah kha suahtakna, tun dena dawi veipa mete, mittawpa, tuapa pen bangci, kha suahtakna ngah hi mawk hi ve, dawi kihawlkhia, kha suahtakna ngah, tawntung nuntakna ngah, kha suahtakna. Tua ciangah hih kha suahtakna bek hi lo, suahtakna bang om lai hiam cih leh pumtung natna pana suahtakna zong na na om hi. Tua hi ciah pumtung natna bek hi kei guai, a kimu thei lo i sung lama lungsim mete, damlohna, lungsim natna pana suahtakna zong, suahtakna nam khat hi mah hi veve hi. Tua ciah tua sang a thu zaw, dawimangpa khut sung pan suahtakna. Hih ei group sunga ka gen kha hiam thei keng in, Lai Siangtho sungah mete, ensozo i cih kammal, Greek a simte bangin thei ni hang in, sozo i cih kammal pen amah gupna hi ve maw, gupna pen ensozo kici hi ve maw, sozo. Sozo i variants teng, sozo gupna. Ahi zong Lai Siangtho sungah en en leng maw, tua ci-in a damte khong zong sozo kici hi ve. Na upna in ah hong damsak hi a cih khong zong sozo a kigen ahi ve. A vekpi bek hi kei maw, ahi hangah tua sozo kammal pen kizang maw ve. Kha, mete suahtakna bek a sozo na kizang lo in ah, pumpi damna, natna damna, mete cinatna damna, mete tua ci lungsim damna, bangmah hi ta leh suahtakna koikoi ahi ta leh sozo na kizang maw ve. Na hih bel den tak ciangin ah i kukup nading mete, tua bel kizang thei mete, topic maw, tuam khat ci ni in ah. A ciah tua tawh kizui in ah, Jesu hong pai a hong piak suahtakna pen maw, i kha ciang bek na hi lo hi guai. Kha suaktasak in ah i pumpi pen giau tautau den ding mete, dawimangpa khut sungah hong nusia hong koih na hi lo. Leitungah i nuntak lai pen a taktak a ei pen Jesu tawh a om ta, Kha Siangtho i vangliatna tawh a kidim ta. Tua ka cih manin ah dam pah kekai ding ka cihna zong hi lo. Hat pah venvan ning i ka cihna zong hi lo. Ahi zongin ah zawhsa om ding hi ta hi ve. I lungsim sungah bete a damsa ei le kei kimu ngiat ding na hi maw. Halleluiah. Halleluiah. Wow. Tua hi guai. Suahtakna i cih pen tua hi ve. Kha suahtakna. Hell kong kikhak a van kong kihonna. Tua pen gamla upna i cih pen ahi ve. Martha e maw. Martha bang e, en leng gen leng na Martha bang. Topa ci ka sanggampa a thawhkik ding thei mah ing, um lua ing, um la, um cita um hi guai. Martha in up cita um hi. Ahi hang amah up pen, wah, hun nunung pekpek a thawhkik ding pen a um ahi ve. Ahi hang Jesu in pen tun ka thosak thei ding hi a cih tua pen um, um lo i cih ding pen hi man lo hi. Um mah hi. Ahi zongin ah tu laitak a ding a um thei lo hi mawk ahi ve. Ama a ding a um thei lo. Mede khat vei i nuntakna tua dan om hi lo hiam mede. Lai Siangtho gen pen za a za um cita um mede tun kei bang pen na cih bang bang charismatic Pentecostal lak pana khang khei cia pen i mit a zong kimu lua, i bil a zong kiza lua ciang a up cita um. Ahi hang a maw, i bil a i zak i mit a i muh pen ei kiang a tung ngei mahmah lo e maw khat vei. Lungkiat nop hun tam mahmah ei mede guai. Khat vei ta supernatural mede bang a le tua providence, provision cihna mede theih loh mana van pana manna kia cih khong. Tua bang bel ka innkuan ua bel khat vei nih vei khong maw Korea bang ka om lai ua bel ko mu kha takpi tua bel a van pan ke hau ka cihna hi lo mede. Korea a kum 4 ka om sung Lai Siangtho sang ka pa kah mede amah MTh kah, MDiv a kah laitak hi na. A ciang a sang leibat tam lua. A ciang a tua lai bel kei pen, ko kei bang pen kum 9, kum 8 kum 9 khong hi pan ding. Tua lai pen kicimawh mahmah. A tawpna ciang a Korea a sang ka kah nangawn zong pen a sang kah sum ding kipia zo lo, an man ding kipia zo lo, tua pen maw. Ka siate nong theih tak cia pen maw. A bang ciam thei lo, ei zong a Korea pang a thei kei a bang kei mede siate mai a vil zo kei zong hi sam lo napi in. Tua pen ka siate hong pai in maw, ka sang siapi pa ngiat hong pai in a e. Na tapa uh mede Solomon hih sang sum bang haksatna nei na hiam ci, tua cia sang sum haksatna nei mede ci a gen tak cia tua lunghimawh kei un ci. Tua pen na an man ding bek pia un ci na. Tua pan a an man bek piasak in a sang sap pen free a full scholarship tawh kahsak e. Amen. Tua kum 3 ka omna, kum 1, kum 2 sung full scholarship. Tua khit tak cia a mai kum tak ciang a sang dang a piang leuleu. E a tua tak cia pen an man ding nangawn nong pia zo nawn lo kita. Cimawh semsem. Tua ci le ama pa zong mede bang ia MTh lam a ciang a tawmcik a level sang ta lai bek et kul ta mede tawmcik a thesis khong tawh hong buai ta ciang a kicimawh ta. An man ding kipia zo nawn lo. Tua pen ka siate, tua lai ka siate hong pai leuleu. Hong dong leuleu, hong gen. Tua ciang sang sap full scholarship bek hi lo. A tawm ciang an nangawn zong ka siate in a amau teng in a amau i khasum teng khen un in a tua pen kei an sap ding a hong na piaksak nawn hi mawk e. Supernatural provision i cih tua e maw. In a, a yang a tua pen van pan a hong kilau hi lo mede. In a Pasian in a mite zang a hong na sem na hi mawk e. Tua zong om lua, ka muh kha, ka tuah kha. Ahi zong khat vei tak ciang a kei personal tak a ding a i deih tak ciang pen maw, hong pian pakpak lo hun om hi. Hong piang khol lo zaw hi lai mede khat vei. Muh cita muh Topa, ka zak cita ka zak, bang hang na piang lo hiam mede. A hiang maw, a taktak in a Pasian gam i cih pen Kha Siangtho nasep a kilatna ciang na na hi lo in a, Kha Siangtho i neihna na hi mawk ahi ve. Tua level khat i kah mede, tua tak cia pen amah suahtakna taktak om pan hi. Et na Kha Siangtho nasep hong kilat tak cia Pasian gam hong tung hi cia mukha pahpah na hi lo. Mit a i muh a khut a hong lawn tak ciang bek a Pasian gam hong tung hi lo hi. Mit a i muh khut a i lawn khak loh nangawn a zong Pasian gam pen hong na tung ta hi. Kha Siangtho i neih lam kitel nak le. Amen. Jesu ka sungah om ve aw ci i kitel nak le Pasian gam piang na hi mawk hi ve. Halleluiah. Tua in a kei ka khuamuhna hong khel lian hi. Tua ka muh masiah pen kei lungkia den hi hi den. Hawmthawh den, kei le kei zong kihawmthawh den, mede tua bang ciam ci. Ahi zong ka kitel taktak ciang aw, a taktak ah pen hihte hong pian tak ciang a um pante pawl sangin a hong pian mah nangawn zong a umte pen upna lian zaw hi ve ka ci thei hi. Halleluiah. Tua cih mana bel ua a dangte nial gawp ni ka cihna hi lo mede. Ahi zongin a i omna, i identity mede, ei i pulkip, i foundation koi a om hiam cih i tel ding mede. Kisam na hi mawk hi. Pasian gam i cih pen Kha Siangtho kilatna hi mah bangin a nihna, Pasian gam i cih pen Kha Siangtho i neihna na hi mawk hi. Tua ahih manin a tua leh, ina, tua leh Kha Siangtho nial i cih pen tua tawmcik kawk kik leh a thumna. A piangthak in Kha Siangtho a nial thei ding hiam cih dotna mede. Tua pen i buaipih mahmah pen ahi ve maw. Okay. Tua hi bel thuk pai luat hi om ken cina, ahi zongin ah hih mun tengah hih ka devotion na pan mede, ka phawk khak ong share zalziau ing ina. Guai, Kha Siangtho nial i cih pen en bang hang kideih lo hiam? I deih lohna pen a dang hi lo na, Kha Siangtho nial i cih pen Pasian i nialna ong suak a cianga a kideih lo hi maw? A kikhihta penpen hi maw? Tua hih lamsang bang a na khauh mahmahte, hih lamsang bang a lung ngaingaite pawl bang pen Pasian i dahsak kha ding, Kha Siangtho i khasiatsak kha ding mah a kikhihta lua hi maw? Hih Lai Siangtho mun bang i sim cin lai bang khawng e mede. Nuai kei Kha Siangtho ka nial hun, ka gensiat hun a om tam? En pen khat vei tak Kha Siangtho nial i cih tak cia pen a tua a kamtuam pauna kamsatna nial i cihna hong sa na hi lo hi. Tua na hi khin lo hi. Kha Siangtho nial i cih pen a ta dena i cih mah bangin ah tua gupna thu pen i nialna pen hi. Tua leh thu um mi khat in en gupna thu i nial hiam o? Thu um mi i cih tak ciang ah um hi veng guai. Um hi veng. Kua um? Jesu um. Tua Jesu pen en koi ci um? Kha Siangtho tungtawn i um hi veng. Tua ahih manin ah piangthak khat in Kha Siangtho nial cih om thei lo hi. Hih mun tengah Topa Jesu in a gen pen maw, a piangthakte kiang a gen hi lo hi. Farisee-te kiang a gen hi. Jesu a um nuam lote kiang a gen hi. A umte kiang a gen hi lo hi. A um lote kiang a gen hi. A cia hih mun tengah pen en khat vei tak cia pen bangci ding hia, i judgment word mah, judgment statement bek a en mukha na hi lo. A tua hih mun tengah pen Topa Jesu in a na phawksak nai ve, conviction a pia hi ve. Ka lawmte aw, ka Farisee naseppihte aw, kidawm un, Kha Siangtho na nial khak loh ding kidawm un, ci-a itna tawh aman a na kho hi zaw hi. Jesu in pen thukhen nopna lungsim tawh a gen hi lo hi. E, no maw, kei nong san loh man a Kha Siangtho na nial uh hi. Tua ahih manin ah hong kimaisak nawn lo ding hi a ci hi lo hi. Lawmte aw, kisik kik un. Kha Siangtho nasepna, Pasian nasepna pen na na nial kha het kei un maw? Tua pen maisakna om lo hi, ci-a itna teh deihsakna tawh a na gen hi zaw hi. Tua ciang a langkhat a gen kik leng, tua leh Pasian Kha Siangtho i khasiatsak kha ding a lunghimawh den te pen a taktak in ah Kha Siangtho a nei den te na na hi zaw hi. Amen. Kha Siangtho a nei lo ten pen Pasian kha khasiatsak diam cih zong awlmawh lo hi. Kha Siangtho in na a sa diam cih zong phamawh a sa lo hi. Zong Pasian cih zong lungsim aw sungah zong koih lo hi. Hi lo em guai? A yang a piangthak khat in pen Topa a khasiat khak ding pen kikihta mahmah hi. Tua pen a langkhat a ci leuleu leng pen Kha Siangtho i neihna teci hi zaw hi. Amen. Ei, tua ken lam hang in ah, tua khit tak ciang den a, a tawpna ah ci ni in ah, hihte sangin ah a lungdam huai zaw thu khat om ahih lam i phawk den ding, hong gen kik nuam in ah, lak kik in ah, a lungdam huai zaw thu hi zaw hi mun tengah. Tua khona mede, tua sapkikna sangin ah a lungdam huai pen bang hiam cih leh, 32na tawh sim ziau leng, mihing tapa gensiate mede, a tungah en le zong Pasian gensiatna mawhna ci-in ah, a mawhna hih mun tengah en leng, koi, sorry, a tungah mawhna le Pasian gensiatna khempeuh ci guai, hih mun tengah khempeuh ci. Hih kammal i ciahpih ding kong lunggulh hi. Khempeuh ci hi guai. Mawhna khempeuh ci hi. Mawhna khempeuh kimaisak ci hi. Hih pen Topa i singlamteh phung pana hong luangkhia amah i hong itna le hong hehpihna kammal hi. Khempeuh ci hi. Man khin hi, zo khin hi ci hi singlamteh tungah. Bangteng zo khin hiam? Johan a lian 1na sung en leng, leitung mawhna khempeuh a puakhia ding ci. Zo khin hi ci. Nang le kei i mawhna teng khempeuh hong puakkhiatsa na hi mawk hi. Amen. Singlamteh en kik ni. Singlamteh tungah kikhai tua Pasian Tuuno en kik ni. Tua Jesu i kahna aw, Topa, Topa, ka Topa, ka Topa, bangin a kei guang nusia ni hiam ci-a a kona, mene a onna aw, a kahna aw. Tua pen Pasian Tapa hihna tawh a gen hi lo hi. Nang le kei mimawhte i dinmun pana awnga kapa a na tauna hi zaw hi. Ei mawhneite i panmun ding na nei mawk hi ve. Tua mawhna teng khempeuh pen tun singlamteh tung kaikhia hi ta hi. Amen. A puakhia hi ta hi. A tawpna ciang Kha Siangtho nial ding cih nangawn zong pen a taktakin ah a um lote a ding bek hi a, nang le kei a umte a ding na hi lo lai hi. A um lote a kikhohna, a um lote a kiphawksakna hi a, a umte a dingin ah mawhmaina hi mawk hi. Mawhna khempeuh kimaisak ding ci hi. Amen. Khatvei tak ciang en mawhna i cih tak ciangin pen tua thu lian pipi mede. mi thahna, gukna, takna khawng i sa hi. Mawhna i cih pen maw, nisima i kampau khialhnate pawl, i ngaihsutnate pawl khawng nangawn zong tua mawhna lang kihel hi mawk hi. Tua teng khempeuh singlamteh tungah kikhaisak, hong paisak na hi mawk. Tua ahih man tun nang le ken i sem ding pen a dang om lo. Tua a neu 24na sungah Pasian gam hong tung ta hi cih tua a gen mah bangin tun nang le kei Pasian gam a phutte, upna tawh a nungtate, tua Kha Siangtho vangliatna a neisa nang le ken tun i sep ding pen paikhia ding hi mawk. Amen. Kuankhia ding hi mawk hi. Amen. Kha Siangtho a nei eite in i paipaina Pasian gam a phut ding hi ta hi mawk hiam? Tua dan a phut zo ding, tua bang hong hehpihna tel den a, tua singlamteh pan a hong pai hong itna phawk den a, a gam a phut dingin a Topa tacik thupha hong piaksak ngiat ta hen. Lungdam ei, kei tua zah ci ning. Lungdam ei, hong kician mahmah ei vele. I va kau zong tha ngah tek ding in a hong la ben ing ei. In a i sin thak zong om tek ding. Verse by verse hi ngiat in a, a tang ngiat a, hong paipih ngiat in a, tua zong lungdam kician mahmah ei, mang in a. I thangahna tek gen nin la, i dot beh nop om la zong gen nin la maw. Kei bang bel a dangdang zong tampi tak tha ngah, a hiang siapa i Hallelujah a cih pen mahmah kei zong tha ngah va deuh maw. A Hallelujah pen mahmah. In a, nang zong thangahna na nei uh leh hong gen masa man la maw. Tua khit ciang dot beh nop om la zong kician pa kician mahmah, kei a ding a kician sa mahmah ing, a hiang dot beh nop om khak a leh tua ding hun hong pak ni maw, thangahnate zong gen ni maw. U Gim, nang nong pan dia. Kei zong ka gen ding tam lua ina. Gen ding tam lua na koi ana. Bang ei a, thakhat thu a ka gen thei tam ci bel. It's gonna be hard, but at the same time maw tua 24na nong genna ah, Pharisees te ina mate bangci dia Pasian i nasepna, a damsakna, a nialna pen Kha Siangtho a nialna tawh kizom. Tua ciang tua Kha Siangtho a nial kik tak cianga gupkhiatna a nialna tawh kizom leuleu. Ina, tua pen bangci dia Kha Siangtho nial ei cianga a mawhna kimaisak lo ding. Tua ei cianga i Kha Siangtho nial tente mawhna kimaisak lo ding ei cianga amau i soul pen save lo ding, tua pen hell gam tawh bangci dia tung ding cih pen ong tilsak tektek mate. Tua khat hi, lungdam ei leh. Kha Siangtho nialna pen gupkhiatna nialna tawh kizom to suak. Tua hi veve cih khat maw. Lungdam ei U Kim. Sian Lian nang om hia, nong behlap dia. A ngai ngei, tua siapa i ngen maw, Kha Siangtho nialna, gupkhiatna nialna maw, kamtuam nialnate, na lamdang maw, miracle te. Tua le miracle cih pen, khatvei nunga Kawlte khat tawh ka kiho a le, miracle cih pen Kawl lai ahi leh, na mei le khana ai ve maw. A hiang a kammal lian Jason in a tua dan a translation na bawl in a, a hiang tua dan lian na hi lo maw, kei zong miracle a cih bang hiam cih dong in a. Kei zong na mei le khana ka ci a le, ei a pen thuciam lui a ngente pen thuciam thak a, ai bang hi a. Hih nasep in a, a deihna khat um ci a ngen nopna hi ven maw. Miracle a cih pen hih tabawa kantana na sepna hi ven maw. A hiang ei a pen hi le na mei le khana ci, na mei cih tak cianga sign dan e maw. Symbolic ai kei le sign cih dan maw. Ei na tua khat zong ei hong phawksak kik maw. Tua tak ciang ka thangah lai khat ahi le, bang hi a, Farisaite, ken zan lama Farisaite ka ngaihsutna pong a e, tulai dan a scholar, ai kei le fundamentalist, tua dan ding khaw ka sak le, dena sia mangin a nong ngenna hi le. Amau tua dan bek hi peuhmah lo, amau zong dawi khong zong a hawl ziahziah hi ing cih tak cianga. Oho, amau zong Pentecostal veve vak e maw cih ka thangah ing e. Tua The Chosen TV series na et khak uh le The Chosen sungah Nicodemus in a dawi hawlkhiat sawm e, Mary Magdalene. Dawi a lut laitak hawlkhia zo lo e man. Ci tua hong lah nop uh pen Farisaite zong dawi hawlkhia ahihna uh hong lah nopna dan khat maw, history background khat. Tua khat om ngei hi. Ina camera hong lote bel hong sam nawn dah mai ning in la, lem lo kha hi nu cina. Nuam nuam in a camera kha kik ina hong gen nop om hia nuam nuam. Lem lo hi le den khong kang ken sak kik mai ni mele. Ke no, no. A ngah peuhmah ngei, thuthuk tampi tak thei lo ing ina, lungdam mahmah ei, tua man thu kong ngen ding. Ok. Lungdam ei, Nuam. Ina, tuna tawpna thungetna hihsak nin la mete, tua ma deuh a kong dot nop khat le ci ding hi a. Hih munah gentehna mi khat ina Kha Siangtho na nial ding ci ni. Kha Siangtho na nial ngei ding, Jesu na cih dan mah. Tuate pen cikmah hunah mawhna kimaisak thei nawn lo maw, ahih kei leh a nial nawn lo hun ciang kisang kik ding? Aw, hai ve, lungdam peuhmah ei. In, khatvei hih mun tengah pen, hih bel amah personal khat tawh khat le khat mete interpretation tawh tungah kinga mahmah in cin. Kei le lo ka muhna pen, bangci ding hi a, hih Kha Siangtho a nial mete Kha Siangtho a gensia i cih ta pawl pen tun dena, i gen tampi tak mete amah na lamdang khawng zong om in. Ahi zongin ah tuate tungah amah Kha Siangtho in a sepna lian penpen Jesu kawkna mete dena na meih le khana i cih maw, sign. Tua Greek pau pen semeion kici na, tua pen sign a cihna hi, kawk a cihna, Jesu kawkna hi. A ciang damna zong Jesu kikawk ding, lamdang Jesu kawk ding. Tua lakah a thupi penpen Jesu kawkna hi den ding ina. Kha Siangtho pen Jesu a kawk ding ang pai. Ahi a tua pen Kha Siangtho i nialna pen tua Jesu a kikawkna i nialna ang suak e maw. A ciang a langkhat a ci leh pen tua gupna thu i nialna hi ve. A ciang pen, gupna thu nial i cih tak ciang pen lungsim kikhauhsak mane. Zong a tawpna ciang a bang hun bang hun mah a zong a, a lungsim a kihong ngei lo ding a cihna hi. Bang ci leh pen Kha Siangtho pen a lungduai mahmah kigen ahi maw, lungnem mahmah zong a lungduai mahmah a kigen a ciang pen i sih ma a Jesu tawh a kizom kha te pen bel Kha Siangtho a nialna hi lo ve. Ciang a ne, tua hi Topa Jesu gen context dan a maw. Kha Siangtho nial i cih pen bang hun ma zong a a kisik nawn vet lo ding pawl om se ve maw. A tawpna ciang a Jesu sang a hell kia zaw leng ut zaw a ci pawl om e maw. Tuate pawl a kigenna na hi mawk e ve. Tun Pharisee te bang pen Jesu pen Pasian i prophet, mete Pasian ta hi kei phial zaw, Jesu Pasian i prophet ahi lam thei. Ahi zong a Jesu pen Pasian i nasem hi a cih ding sang a dawimangpa credit pia sawm zaw hi mawk e ve maw. Ei, tua pen a genna hi inteh cihna ken mu ing ei. Okay. Answer pen kei kammal tawh gen kik hi leng, Kha Siangtho a nial ten pen na nial suak lel uh cihna hi ve maw. Panna ten pen a tawntung na nial suak lel uh. Ina, tua a kisik theite pawl pen a na nial taktak na na hi lo, na hi zaw hi ve. Okay. Cihna hi ve. Okay, okay. Hih munah a tawpna lianah hih kei version pen a ci ni maw, Tedim Bible pen ah. Tu hun a kipan a tawntungin a mawhna uh kimaisak lo ding hi ci-in ah Kha Siangtho a langpang in a gensiate pen, tu hun a a gensiate, a tawntung a gensiate a ci nuam maw, kei leh a gensiate pen a tawntung a a ci nuam, a Greek thei lo i ciang a tua mun a tense pen bang zang hiam cih tel lian lo ka hih ciang a maw, tua hang dot kik hi na. Aw, ai ve. Hih mun tungah bel, amah hih bel a gensiate hi lo zaw na tua mawhna pen hi maw. Tua Kha Siangtho gensiat mawhna pen. Okay. Kimaisak ngei thei lo ding. Mane tu hun dong a zong amah a kimaisak lo, a kimaisak ngei lo ding. Bang ci leh pen Kha Siangtho i sanna pen Pasian gam i lutna hi ciang a. A ci Kha Siangtho i nialna pen Pasian gam pan a ei le ei i kipuakoihna, i kipuasehna a ciang. A ciang mah kipel ding hi maw. Ci leng, tel nop tam maw. Kitel nop mai. Lungdam ei, tuni nong gente tampi tak kician sa ing. Lam khat pan ei, kei bang, kei zong nang tawh kibang in a, AG sungah kikhangkhia in a. A diak a kam tuam khawng a sang lote pen en Kha Siangtho nial khawng kici nuam pahpah e. Ei dan a hong sanpih lote pen kici nuam pahpah in, tua pen ahi het lo ahihna a thak a phawk ing maw. Gupkhiatna thu a sanna, gupkhiatna pawlkhat in a amau le amau zong kithei lo mai ci ni. Ko Kha Siangtho sang kei ung bang kici phial mai ding uh. Ahi hang a tawpna gupkhiatna sang uh a Trinity pen na sang uh ahih ciang a Kha Siangtho nial pen na na hi thei tuan sam lo cih khat maw. Tua pen a thak a tampi tak phawk ing ei, tun ciang zong tampi kikup thei lai kha in ci na. In nang nong behlap nop om leng behlap lai in lang vang, tua tawh nong behlap khit ciang a hun tawpna thungetna, tawpna thungetna nang neihsak suak ko maw. Aw, ai ve, ai ve. Lungdam peuhmah ei mate, tuni a bel kei zong niang lai ka buaipih ngei mahmah khat hi na. Tua pen hih pen Pasian i deihna khat om hi mawk in cin mate, ina a tua kekek lian pen, ina kei Satan ding ong na hi mawk in hampha kisa mahmah ing mate. Zong la ka gen ding a bang bel tawmcik kizo lo dektak pian ing. Tun zong bel kizo nai kei mah ing maw. Ina budget haksa ka sak mahmah khat ahih man ina, ina ahi zong ina interesting mede, nop ka sak bang ciang ngaihsut huai ka sak mahmah le thupi mahmah in teci a ko maw. Lai Siangtho mun khat zong hi ina tua pen hawmsawn thei ding kha, hawmsawn thei kha ka hih man ina hampha kisa mahmah ing. Ina a tawpna bel mede hiah Pasian gam thu a gen hi mawk hi te bel, ei pen a taktak ina Kha Siangtho i nial le i nial lo hi nawn lo ina ei pen Kha Siangtho tawh a nungta ta, Pasian gam a put ta hi cih lungdamna mede. Tua pen Topa Jesu in hong puak ahih man ina tua pen mahmah pen tawh nungta suak ding ci dang hanthawn nuam ing ina, tua hi mai lo ding hiam maw, ina tawpna thupha pen lungdam kohna mede hong nei ning ina tua khit tak ciang ina a zom hi lo hiam maw. Halleluiah Topa, lungdam ei. Lungdam ung ei Topa. Tuni ina Topa na kammal hih bang ina kikup khop thei ding le Topa hawmsawn khia ding hun pha pia kik na lungdam kong ko hi Topa. Tuni ka genkhiatnate khempeuh thupha hong piaksak in. Ka genkhialhte Topa a kilawm lo a, ka genkhialh ka paukhialhte om zen lo, tuate khempeuh uh zong Topa nangmah sian tawh Topa om singlamteh phual pan hong pai nong hehpihnate tungtawn a tawh nong maisak ding kong ngen a. Hih lak pan ina Topa thuhoih thupha omte tuate mahmah tun ka nuntakpih theih nading ina Topa a nungta kammal ahi ding ka sungah Kha Siangtho nang sem ina Topa hong makaih ding kong ngen lai uh hi Topa. Hih ka zaksa thute khempeuh Topa thupha hong piaksak in. Tu pan kipan Topa ka khuamuhnate Topa hong honsak in. Aw ka pil ka khuazaknate hong honsak ngiat ta in. Aw ka ngaihsutnate hong khan ina Topa ka lungsim uh Topa hong honsak ngiat ta in. Tu pan kipan a Topa nangma gam le lei a ding ina Topa a nungta ding, a paikhia ngam ding, a kuankhia ngam ding le Topa a nungta ngam ngiat le Topa a ding ngam ding Topa hong hisak in ci a ngen in. Jesu min suang ina i laite khan kusa a thu kong ngen hi Topa Pasian aw. Amen, amen. Amen. Amen.